Hello everyone. In this video, we are going to discuss the role of BSF in internal security. Why BSF is very important, why BSF is considered as a first line of defense, that we will discuss. So we'll start with the identity and mandate of this force. Identity you know about, duty unto death. Second thing, we'll talk about the operational spectrum of this force. The operation started from Operation Longewala, that is a legacy, and the recent operation, that is Operation Sindoor, also we'll talk about. We will also talk about how technology is acting like a force multiplier for this particular force. I think all of you must be knowing about the CIBMS, Comprehensive Integrated Border Management System. There is a drone shot gun also there, right? So with the help of that drone gun, we are neutralizing and capturing all those drones. And other thing is, we'll talk about the strategic shift in this particular force. Strategic shift we will talk about after this August 2024 political unrest in Bangladesh, how BSF adopted a high alert posture at the borders. We'll also talk about the current role of BSF in Manipur also, right? So all those things we are going to talk about, and that is very important for any candidate who is appearing for this year, the personality test for CAPF 2025. And other thing is, if anybody want to take BSF as their first preference in CAPF 2026, so you must need to watch this particular video, because there are certain things which you never know about BSF that we are going to discuss in this particular video. So the first thing is the operations, roles, and the objectives of this particular force. The first thing is, we'll talk about this operational context. The Bangladesh border crisis is there. What happened is, in August 2024, there was a political unrest in Bangladesh, and thereafter the BSF adopted for high alert posture at the borders. That is very important, and it is a non-lethal strategy to prevent illegal infiltration into our country, because during 1971 war itself, there was a lot of illegal immigration happened at our borders, and it changed our demography, and it also impacted the local economy of that particular area. Now coming to the Manipur conflict, this deployment, BSF is also deployed at the Manipur, and the BSF acted as a I would say a neutral force in that Manipur. Now what the BSF is doing there is, they are deployed to create a buffer zone between the warring communities, the two communities which are fighting. Now talk about the recent operation timeline. In August 2024, the political unrest, and in 2024 again the Manipur conflict is there, where BSF act as a buffer zone between the two communities. Now coming to the dual role of BSF, starting with the peacetime role, you must be knowing about BSF का पीस टाइम में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है, राइट, कंपैरेटिवली टू वॉर टाइम रोल. वॉर टाइम में दे आर ओनली एंगेजिंग द irregular forces, they are not battling with the regular forces. But in 1971 the BSF also played a very important role when Pakistan was advancing, and the BSF also fought with the Indian army against the Pakistani army. Now in peacetime role, गवर्नमेंट इसका BSF का क्या रोल रहता है? To promote the sense of security. वो तो ITBP का भी था, SSB का भी था. So these common roles are there. Also BSF prevents trans-border crimes and unauthorized entry exit into our country. Also prevents smuggling and illegal activities. And now coming to the wartime role, and we can see this wartime role during Operation Sindoor, where the BSF destroyed nearly 3 to 4 border outposts of Pakistan with a minimal damage to our border outpost. So they are holding grounds in assigned sector during wartime role, and aggressive against any irregular force, and guarding the prisoner of war camps, and acting as a guide to army, because BSF is much more aware about the topography of that region, the local area, much more familiar the BSF is. So they acting like a guide to army. Now anti-infiltration duties in specified areas are also there. And BSF also plays a very important role in disaster management, and BSF basically gives 3 specialized battalion to NDRF, right, for disaster management role. Now BSF also plays a very important role in UN peacekeeping force, and in that US
deployed the force in Congo and South Sudan. Now coming to the budget allocation itself, this year what is the current budget given to the BSF? The budget is nearly 28,231 crore is basically given to the BSF because we have seen the force is expanding. Force बहुत बड़ी है. The strength of the force is nearly 2.65 lakh and it started with only 25 battalion and the current number is 193 battalion. That is, these all battalions are operational, right? So that is the growth trajectory. And if you see the disaster response, NDRF के अंदर BSF की 3 battalion है and the nodal training institution of BSF is in टेकनपुर. यहाँ पे डिजास्टर मैनेजमेंट की ट्रेनिंग भी मिलती है, जहाँ पे आप ट्रेनिंग के लिए जाओगे, असिस्टेंट कमांडेंट जब बनोगे आप टेकनपुर में ही ट्रेनिंग करोगे, वहाँ पे डिजास्टर मैनेजमेंट की आपको ट्रेनिंग दी जाती है. सिविलियन असिस्टेंस के लिए भी जो है बीएसएफ को तैयार किया जाता है. और अगर हम इसका एवोल्यूशन देखें फोर्स का, इन 1965 द बीएसएफ वाज एस्टैब्लिश्ड विद ओनली 25 battalions and thereafter you will see a very important development in the BSF. In 1987 98 battalions was there, but in a span of only 10 years ये नंबर आप देखिए 157 तक जाता है. तो 10 सालों में बीएसएफ का जो एक्सपेंशन हुआ वो बहुत ज्यादा हुआ. एंड देयर आफ्टर इन 2012 and 13 द बटालियन ग्रू अप टू 175 एंड इन 2025 द करंट number of the battalion is 193. So that is there. Now coming to another thing, that is the modernization of this force. BSF की modernization किस हिसाब से हो रही है? So we'll talk about the border management and technology, starting with the terrain and challenges, because due to this treacherous terrain and challenges, we required the use of technology. Here, the technology is very much important, which act like a force multiplier. And that was not a case with SSB, where SSB is mainly relying on the human intelligence and human capability, but at the BSF, we required more of a technology. So comprehensive integrated border management system is there because the nature of the border is porous. There are various treacherous areas also, a lot of river crossing which cannot be fenced, right? So complex terrain range from desert in Rajasthan, salt marshes in Rann of Kutch, thereafter coming to the plains of Punjab and high altitude areas in Jammu and Kashmir, and also riverine gaps in Bengal. Now drone warfare में अगर हम देखें तो BSF is doing a very important work, and the sophisticated drone dropping the narcotics and arms. So BSF is there to basically tackle and intercept all those drones and neutralizing then and there. So nearly if we see the numbers of it, 2025 के अंदर ही we have neutralized nearly 250 plus drones there. And now coming to the very important technology, that is CIBMS, comprehensive integrated border management system, need to be at the place because at certain areas physical fencing cannot be done. So here comes the role of the technology. There you will find smart fencing, there you will find anti-drone, there you will find sensors, there you will find handheld thermal imagers. Very important, act as a force multiplier. Now the most important thing about the BSF is BSF has a maritime wing and the water operation. Water operation के अंदर there is a water border outpost is there floating, हम जिसको border outpost बोलते हैं, BSF वो भी मैनेज करता है. So coastal vigilance के लिए there is a floating border outpost is there in the Sundarban and Sar Creek areas, and there is a elite commando unit of the BSF called as a Creek Commando, right? CISF के पास भी है, BSF के पास भी है, जिसको Creek Commandos बोलते हैं, right? So elite commando unit specially trained in amphibious operations, पानी में भी और लैंड पे भी दोनों जगह वो operations कर सकते हैं, right? That is also there. Now coming to another thing, that is the modernization of this force. Again, now we'll see the command and control of this force. Starting from the Western Theatre Command. Western Theatre Command अगर हम देखें, headquarter lies in Chandigarh itself, and it is solely responsible to manage the Pakistan border, and Pakistan border पे they need to tackle it through Gujarat border, Rajasthan, Punjab, Jammu and Kashmir. तो इंटरनेशनल बाउंड्री जहां पे भी है वो सारे के सारे जो है बॉर्डर्स उसको टैकल करने पड़ते हैं. नाउ कमिंग टू द ईस्टर्न थिएटर कमांड, दैट इज इन कोलकाता, एंड दीज आर द सर्टेन द फ्रंटियर्स
South Bengal, North Bengal, Meghalaya, Tripura, Guwahati, and Mizoram. So 6 there and 5 there. So, but there are other frontiers also which I may be missing, but these are the frontiers. So Western Theatre Command also here sits the special DG in Chandigarh itself, because Western Theatre Command headquarters is in Chandigarh, Eastern Theatre Command headquarters is in Kolkata. Here also the special DG sits, and the headquarter of the BSF, main BSF, is in Delhi, right? So Gujarat frontier, Rajasthan frontier, Punjab, Jammu and Kashmir, here Southern Bengal, North Bengal, Tripura, Meghalaya, Mizoram and Kachar, and this Guwahati also in Eastern Theatre. Now coming to the Myanmar context that is also there. After this free movement regime, which was suspended in the year 2024, and the free movement regime was banned, so it was required also to take BSF the additional responsibility at the Myanmar border also. But here the BSF, the main role was not directly confronting the force itself, the other force, but the primary role is only to assist the Assam Rifle there, right? That is also there. Now coming to the next thing, the human resource and the capacity building. We'll start with the key achievement and the global role of this particular force. फोर्स ने बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स एक्सीलेंस में काम किया है. अगर हम सबसे पहले बात करें तो इक्वेस्टेरियन जो घुड़सवारी होती है, फोर्स के पास बहुत सारे मेडल इसके अंदर हैं. हॉकी के अंदर फोर्स की प्रेजेंस बहुत अच्छी है. वाटर स्पोर्ट्स में कायाकी एंड कैनोइंग के अंदर मैसिव रिक्रूटमेंट ड्राइव अभी अक्टूबर में चली थी, जिसके अंदर 391 पोस्ट जो हैं जूडो, बॉक्सिंग एंड एथलेटिक टैलेंट के अंदर फिल की गई हैं. नाउ डिजास्टर रिस्पांस के अंदर तो 3 बटालियन ऑलरेडी है, मैंने आपको बता दिया था. स्पेशलाइज्ड बीएसएफ बटालियन है जो कि एनडीआरएफ को दे दी गई है. इंटरनेशनल मिशंस में आप देखोगे कॉन्गो के अंदर भी है और साउथ सुडान के अंदर भी है, जहां पे हम वी आर बेसिकली डिप्लॉयड टू सेफगार्ड द ह्यूमन राइट्स देयर. ऑल्सो अगर मैं गैलेंट्री अवार्ड की बात करूं तो नियरली 18+ अर्जुन अवार्ड इज बेसिकली गिवन टू दिस पर्टिकुलर फोर्स. एंड गैलेंट्री अवार्ड पे कुछ और देख लेते हैं. तो गैलेंट्री अवार्ड पे अगर हम देखें, सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज द फोर्स हैज बीन अवार्डेड 2 पद्म भूषण एंड 1 महावीर चक्र एंड 4 कीर्ति चक्र एंड 11 वीर चक्र. तो ये जो है इनका डेकोरेशन टैली है. और ये आप जो है एटलीस्ट यू मस्ट हैव एन आइडिया ऑफ दिस अगर आपकी बीएसएफ फर्स्ट प्रेफरेंस है. तो शौर्य चक्र 13+, अगेन प्रेसिडेंट पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री 230+, पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री 900+, सेना मेडल 56+. so that is the decoration tally. And if you see, the full spectrum anti-drone grid is also there, that is also working. Integrated riverine and coastal vigilance is also there, which I've already talked about. The floating, the border outpost is there. community integration का काम भी BSF करती है. community can act, the border population पे जो लोग रहते हैं, they can act as an eyes and ear for the force and also act like a force multiplier and also the second line of defense, right? Now another thing is the valor of this particular force. We'll trace the legacy of valor of this particular force starting with the 1971 war itself, battle of Longewala, border movie जिस पे बनी है. And here the force was able to repel the Pakistan's tank brigade and there was a legendary defense in Rajasthan sector. In 1984 during Operation Blue Star, जब अमृतसर के अंदर गोल्डन टेम्पल के अंदर जब सीज हुआ था एक लंबे टाइम तक, वहां पे बीएसएफ भी थी. 1988 के अंदर ऑपरेशन ब्लैक थंडर के अंदर बीएसएफ वाज देयर वेयर द क्रिटिकल रोल इन फ्लशिंग आउट मिलिटेंट फ्रॉम द गोल्डन टेम्पल कॉम्प्लेक्स ऑल्सो, राइट. उसके बाद अगर हम देखते हैं 1988 के अंदर कारगिल वॉर के अंदर BSF was also involved. And Raising Day, which I've already told you recently, it was celebrated on 1st of December. Kargil Vijay Divas के अंदर भी BSF also celebrate that. And this Vijay Divas of 16 December during this after 1971 war. So recent operation success देखें तो that is very much important is the Operation Sindoor. Operation Sindoor के अंदर the BSF carried out a precision counter infiltration operation based on tech intelligence and BSF unit neutralized 3 launch pad across international boundary and recovering nearly 15 kg narcotics, modern weaponry, and there was a
जीरो कोलेटरल डैमेज इट वाज रिपोर्टेड। नाउ मणिपुर सिक्योरिटी के अंदर देखें तो here the force is basically deployed as a neutral force to create a buffer zone between the conflicting communities, right? एंटी नक्सल ऑपरेशन के अंदर भी बीएसएफ जाती है ओडिशा और छत्तीसगढ़ के अंदर। देयर इज अ कंटिन्यूड सक्सेस इन मलकानगिरी एंड कांकेर डिस्ट्रिक्ट। अभी जो रिसेंट ऑपरेशन हुआ था 2024 के अंदर, वेयर द सिक्योरिटी फोर्सेस अचीव्ड द मेजर सक्सेस इन टर्म्स ऑफ न्यूट्रलाइजिंग अ लॉट ऑफ नक्सलाइट इन दैट एरिया। वहां पे बीएसएफ भी इन्वॉल्व थी, राइट? दैट इज ऑल्सो देयर। Next, we'll see a very important thing, the future ready force. Why we are the saying that BSF is a future ready force? Because मॉडर्नाइजेशन बहुत बड़े लेवल पे चल रही है। बीएसएफ के पास एयर विंग है, आपको पता होगा। एयर विंग के अंदर अपग्रेडेशन की गई है, नया ध्रुव हेलीकॉप्टर जो है बीएसएफ को दिया गया है। ड्रोन वॉरफेयर के अंदर भी बीएसएफ ने 200-250 से ज्यादा ड्रोन्स को कैप्चर किया है। मरीन अगर हम देखें, मरीन के अंदर भी इनके पास कैपेबिलिटी है। कोस्टल एरियाज के अंदर भी ये जो है पेट्रोलिंग करते हैं, तो दे हैव द फ्लोटिंग बॉर्डर आउटपोस्ट इन सुंदरबन एंड सर क्रीक। एंड स्पेशलाइज कैपेबिलिटी की बात करूं, एंड दिस इज रियली इंपॉर्टेंट बिकॉज अपार्ट फ्रॉम द 5 सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस, BSF is the only force which has this artillery regiment. So only CAPF। कई बार जो है आर्टिलरी रेजिमेंट होने की वजह से और दिस एयर विंग होने की वजह से ही जो है काफी कैंडिडेट बीएसएफ को फर्स्ट प्रेफरेंस देते हैं। दिस क्रीक क्रोकोडाइल कमांडो यूनिट है इनके पास। उसके बाद CIBMS इज देयर, जहां पे स्मार्ट फेंसिंग है, एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट थिंग, दैट इज द फाइनल टेक अवे ऑफ दिस वीडियो इज द आइडेंटिटी एंड मैंडेट ऑफ दिस पर्टिकुलर फोर्स, जिसमें हमने लिखा है कि ड्यूटी अनटू डेथ, दैट इज द मोटो ऑफ दिस पर्टिकुलर फोर्स, यू नीड टू नो अबाउट इट। तो बीएसएफ अगर हम देखें, कंबाइंड बॉर्डर ऑफ पाकिस्तान एंड बॉर्डर, इट इज नियरली 6,386 किलोमीटर। ऑपरेशन स्पेक्ट्रम देखें तो द लीगेसी ऑफ बीएसएफ स्टार्टेड फ्रॉम दिस द लोंगेवाला फ्रॉम 1971 टू ऑपरेशन सिंदूर, एंड हाउ टेक इज एक्टिंग लाइक अ फोर्स मल्टीप्लायर थ्रू यूज ऑफ CIBMS, एंटी ड्रोन ग्रिड, प्लॉटिंग BOPs. Also, there is a strategic shift where BSF has been given an additional responsibility regarding the Myanmar border and also this Bangladesh border with more high alert posture. That is also there. So important dates you need to know. The 1st December is celebrated as the raising day for the BSF, and there are certain laws you need to know about: BSF Act and NDPS, Narcotic Drugs and Psychotropic Substance, and UAP, Unlawful Activities and Prevention Act. तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आई होप बीएसएफ के बारे में आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी, एंड दिस इज अ पार्ट ऑफ द इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम। इफ यू वांट टू बिकम अ पार्ट ऑफ द इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम, यू कैन कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर 8930919491 थ्रू व्हाट्सएप, थ्रू टेलीग्राम और थ्रू डायरेक्ट कॉल यू कैन डू। एंड द रोल ऑफ द लिंक ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रोग्राम आई विल लीव इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वहाँ से आप उसको एक्सेस कर सकते हो। तो प्लीज़ मार्क योर प्रेजेंस कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है, या फिर और कुछ इसमें एडिशन करने की ज़रूरत है। प्लीज़ डू नॉट हेजिटेट टू कमेंट, ये हमारे लिए भी मोटिवेशन का काम करता है, राइट? सो दिस इज़ ऑल, थैंक यू।